Croeso I tre ceiri. Os ydych yn dewis ymweld ac un safle hanesyddol yn ystod yr Eisteddfod eleni, bydd yn fod i'r safle sydd ac olygfa fendigedig o ben Llŷn ac Eryri. Mae safle tre ceiri uwch ben pentref Trefor ac o fewn tafliad carreg I fynydd Eifl, Llithfaen a Nant Gwrthoer. Mae'n cael ei adnabod fel y bryngau'r mwyaf trawiadol yn Nogledd Cymru. Mae muriau carreg o amgylch y safle. Ew, lle da di'r tre ceiri yma? Yndi, mae'n le gwych. A mae yna ddigon o le adeiladu yn tai. Fi bia'r tir yma. Dwi'n fama. Ylwch, mae yna ddigon o dir, does ddim rhaid ffrio. Iawn, ond fi sy'n yn adeiladu yn fama. Na, ci! Pawb yn hapus a phrysur, dyna ni.